3 maja minie kolejna 230. rocznica uchwalenia Konstytucji. 3 maja 1791 roku uchwalono pierwszą w Europie, a drugą na świecie Konstytucję. Dzieło światłych Polaków. Rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja obchodzili polscy patrioci już podczas rozbiorów, pomimo represji i sprzeciwu zaborców. Szczególnie doniosłe uroczystości odbywały się pod koniec XIX wieku w Galicji, gdzie Polacy posiadali szeroką autonomię. W okresie międzywojennym obchody rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja miały rangę wielkiego święta państwowego. Po II wojnie światowej, w obliczu nowej rzeczywistości politycznej i ustrojowej, zaprzestano obchodzenia tej rocznicy. Dopiero 6 kwietnia 1990 roku Sejm Rzeczpospolitej Polskiej podjął decyzję o przywróceniu rangi święta państwowego dniu 3 maja, czyli rocznicy uchwalenia pierwszej konstytucji z 1791 roku. Powitał sztandarami biało-czerwonymi, umaiła się Rzeczpospolita. Umaiło się też pierwszym kwieciem, łąki, pola i w ogrodach drzewa. Maj się pieśnią zwycięskiej wiosny, zgodnym chórem z ludźmi rozśpiewał. Rozpłynęła się już pieśń radosna, głośnym echem po ojczystym kraju. Witaj, witaj, majowa rocznico, pamiętny 3 maju. Witaj, majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj, maj, 3 maj, dla Polaków błogi raj. Witaj, maj. 3 maj, dla Polaków błogi raj. Nie rząd braci naszych cisnął, gnuśność w ręku króla spała, a w ten 3 maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj maj, piękny maj, wiwat wielki kołątaj. Wielki kołątaj. W piersiach rozpacz uwięziona, w listopadzie strząsła serce. Staje Polska z grobu łona, pierzchają dumni morderce. Witaj maj, piękny maj, dla Polaków błogi raj. Witaj maj, piękny maj, Polaków błogi raj. W XVIII wieku nasz kraj Polska był bardzo osłabiony. Brak reform, zrywanie sejmów, pusty skarbiec i integracja naszych sąsiadów doprowadziły w 1772 roku do pierwszego rozbioru Polski. Tragedia rozbioru spowodowała, że część społeczeństwa chciała ratować ojczyznę, a jedynym ratunkiem były reformy. Przeciwnikiem reform była opozycja magnacka, która nadal zamierzała korzystać z protekcji Rosji.
Król i stronnictwo dworskie dążyło do wzmocnienia władzy królewskiej i powiększenia sił zbrojnych. Walka pomiędzy tymi stronnictwami miała rozegrać się na Sejmie, który rozpoczął obrady w 1788 roku. Jego obrady zyskały mianę Sejmu Czteroletniego, gdyż zwieńczyły swoją działalność 3 maja 1791 roku. Zgoda Sejmu to sprawiła, że nam wolność przywróciła. Wiwat, krzyczcie wszystkie stany, niechaj żyje król kochany. Wiwat, krzyczcie wszystkie stany, niechaj żyje król kochany. Taka jest narodu wola, za swych braci i za króla. Obywatel każdy wszędzie życie swoje łożyć będzie. Obywatel każdy wszędzie życie swoje łożyć będzie. Wiwat Sejm i naród cały, dziś nam nieba żywot dały. Wiwat, krzyczcie wszystkie stany, niechaj żyje król kochany. Wiwat, krzyczcie wszystkie stany, niechaj żyje król kochany. Ojczyzna, bliskie słowo. Ojczyzna, bliskie słowo, w nim serca wszystkie. Ojczyzna, zwykłe słowo, czemu tak bliskie? Ojczyzna to czas dawny, ojczyzna to czas bliski. To miły dom rodzinny i matki oczy jasne. Ojczyzna, to jest mowa znajoma od kołyski. Ojczyzna, to my sami, to serca nasze własne. 3 maja 1791 roku Sejm Czteroletni uchwalił konstytucję. Była to pierwsza w Europie, a druga na świecie, po Konstytucji Stanów Zjednoczonych, ustawa regulująca zakres działania władz państwowych oraz prawa obywatelskie. Tworzona była w tajemnicy, ponieważ obawiano się sprzeciwu posłów szlacheckich, którzy z góry sprzeciwiali się wszystkim postępowym próbom reform. Była wiosna, wiosna w koło, nadszedł cudny maj. Pełne pieśni każde wsioło, świat się zmienił w raj. Hej, pamiętny ubień chwały, cudny, 3 maj, naród zgodny, silny cały, chciał podźwignąć kraj. Naród z królem, król z narodem, równy każdy stan. Wolni wszyscy, wszyscy z polem, kmieć mieszczanin pan. Tak głosiły sławne prawa, chlubny ojców czyn. Nim Polska zmartwychwstała z upadku i win, w górę serca wstały świty, w Polsce cudny maj. Blask ozłocił już gór szczyty. Wolny polski kraj. Rozbudziła się w narodzie wiara w siłę moc. Tylko trzeba trwać nam w zgodzie od świtu po noc. Niechaj zwierzy biją dzwony, jak jest wielki kraj. Niech na wszystkie głoszą strony. Wiwat, 3 maj! Dniu radości, dniu wesela. Jak szeroki polski kraj. Niechaj okrzyk w niebo strzela. Wiwat, wiwat, 3 maj! Naród z królem, król z narodem, odrodzenia ziścił sen, w upojeniu cudnym młodem, niech nam dzień rozbłyska ten. 3 maja, wielki Boże, dłonie bratnie złączmy wraz, cóż się oprze, któż nas zmoże? Bóg nad nami, Polska w nas, zorza świta, dzień się rodzi, po wolności się gni raj, w górę serca, starzy młodzi, wiwat, wiwat, 3 maj! Konstytucja 3 maja była próbą ratowania zagrożonego bytu państwa, które w 1772 roku uległo pierwszemu rozbiorowi. Jej ogromną zasługą było rozbudzenie nadziei na niepodległość, a także wskrzeszenie uczuć patriotycznych w wielu kręgach społeczeństwa. Nauczmy się na pamięć tego kraju. Jeśli tutaj domu próg, jeśli serce stąd pochodzi, na miedzach śpi czerwony Bóg, a chleb powszedni tu się rodzi. I jeśli źródła biją stąd, by dawać początek modrej Wiśle, i jeśli tu najbliższy ląd, o którym zawsze będziesz myśleć. Nauczmy się na pamięć tego kraju, litera po literze, dzień po dniu, co oczy po horyzont ogarniają, co zdarzyć się może tylko tu, w złocistym lipcu czy w zielonym maju, od wschodu słońca aż po nocy cień.
Nauczmy się na pamięć tego kraju, jedynego na całym świecie, jak własny dzień. Okres wolności i nadziei trwał krótko. Polska zniknęła z mapy Europy na 123 lata, ale dzieło Sejmu Wielkiego pozostało na zawsze symbolem odrodzenia, ostatniej próby mądrości Polaków. Symbol ten zawsze kojarzyć się będzie z Polską, Polakami. Jak długo te symbole będą kojarzone z Polską i Polakami, zależy tylko od nas, Polaków. Dziś też nie jest łatwo być Polakiem. Dziś przypominamy karty historii po to, by czerpać z nich siłę, mądrość i wartości, które pozwalały Polakom przetrwać trudne czasy Czym był? Czym jest? Czym będzie ten kraj? Kraj między wschodem a zachodem, między południem i północą. Kraj zielonych dolin i łagodnych wzgórz. Kraj długiej historii, krótkiego życia. Minuty, chwały i radości, godziny klęski i nieszczęścia. Ten kraj bliski i daleki, piękny i tragiczny. Kto to zrozumie? Mówią, nie warto. Po co to wszystko? Wyjedźmy i zapomnimy. Nie, po stokroć nie. Tu wczoraj i jutro, dziś i teraz. Na złe i dobre, dla tych, co odeszli, dla tych, co przyjdą. Wszędzie, zawsze, Polska! Ojczyzna moja, to ta ziemia droga, gdziem ujrzał słońce i gdzie poznał Boga. Gdziem ojciec, bracia i gdzie matka miła, w polskim niemowie pacierza uczyła. Ojczyzna moja, to wioski i miasta, wśród pól lechnickich sadzono od piast. To rzeki, latne, kwietne niwy, łąki, gdzie pieśń nadziei śpiewałem z kobranki. Ojczyzna moja to dla ojców sława, szczerbiec chrobrego, cesarska buława, to duch rycerski, szlachetny, a męski, to nasze wielkie zwycięstwa i klęsk. Ojczyzna moja to te cicha pola, która od wieków zdeptała niewola, bo to kurchary, te smętne mogiły, co jej swobodę obrońców przykryły. Ojczyzna moja to ten duch narodu, co żyje cudem wśród głodu i chłodu. To ta nadzieja, co się w sercach kwieci, pracą u ojców, a pioską u dzieci. Złotą nam koroną świeć, w sercach naszych miłość wznieć, o to prosi Cię ten kraj. Srebrno pióry orle nasz, szybuj w niebo, w słońce leć, siłę polskie. Zabłysnął.
nocy daj, tak ślubuję w 3 maja.